ja Eestimaa. No kindlasti, kui me mõtleme suve peale, siis on olulised sümbolid, on päike, on rand, on liiv, on vesi ja kõik see täna on ju kuremal olemas ja ilmselgelt sellepärast ka selline tore tiitel meile antakse täna õhtul kell 8 Kurema rannas Jõgeva valla suvekeskus. Ja kuna suvi on ka inimese elus selline kokkuvõtete tegemise aeg, et puhkus vaade Eestimaale sellel aastal ja kindlasti sinna juurde siis käib ju tore muusika, tore etendus, tore loominguline sõna ja nii ka meil Kuremal selle aja jooksul on päris toredaid kontserte professionaalsete esinejatega, kes on õppinud laulmist, kes on õppinud näitlemist, kes on õppinud pillimängu. Ja see programm on kokku pandud ja me uhkelt anname siis üle selle tiitli sügis suvekeskusele kindlasti septembris ja Palamusele. Et kõik inimesed on oodatud, kui nad arvavad, et see koht ei ole mitte kaugel sellest kohast, kus see inimene asub. Ja Eestimaal üldse ei olegi ju väga kauge sõita punktis punkti. Nii et igal juhul olete oodatud, jälgige palun reklaami Facebookis Kurema lossi all ja Kurema lossi kodulehel toimuvad parandused uuesti. Ja tere tulemast! Kas Kurema loss on lahti iga päev või? Kurema loss ei ole päris iga päev lahti, tuleb jälgida ka kodulehelt need kellaaegasid ja päevi, millal me lahti oleme. Aga unustatud mõisad kindlasti on veel neljal päeval. Ja me oleme ikkagi teisipäevast reedeni ikkagi turistile avatud ja kõik muu on telefoninumber ukse peal, helistage 10 minutit autosõitu minul ja jälle saab siis tore lugu räägitud Kuremast.